Jest. Ma, brani se, ja nisam imao nijedne šanse, nisam vidio gola. Nemoj se nja šut sam i to ti sve. Ma jes. Ajde u pičku, mater. Je li ovo šut za tebe? Je li ovo... Nisam ja šutirao. Jel ti ovo prikaš kao šut? Samo nek prolazi, pa joj, nek prolazi šugavo. Kad ide. Jesi vidio da čovjek još nije gola pogodio? Neću pogoditi, što ne znam. To on treba. Vem ti Bože mamu. Ti jebem Bože mamu, pa čovjek prazan gol promaši. Vidi li ovo? A sam skriv, da je zapuniš. Manje pun buraz. I kocku i žan. Evo, puni manje. Opet sreća ima sreću. Ujebi. Budoj! Bravo. Sjeo kako moj ovaj asistira. A joj, pa ja ne znam ko njemu reče da uleti klizeći. Jeboj ti, majki svoj. Ne. Kad sam debil, ne. Kad sam debil, ne. Nešto skače. Ono ti jebem. Jeboj ti. Pogledaj, materi. Ma nemoj izbijati gore. Ja hoću da doda neko. Na njom! Ne vrijedi, kad meni ne odigra gdje ja hoću i gotovo. Ja umjesto da dam go, ja primim. Gledaj ovo. Jebem ti nam. Jesi vidio ono? Čovječe, ne da nikom loptu. Dvojica sam. I dodajem čitavo vrijeme nikom. Po zeleni. Ovo je offside. Ne sjedi ovo.
Jebik. Jesi vidio ti njegovog fudbala? Ja stojim i on oda ako bajak nešto oko mene. Ja stojim i on dođe meni da loptu. I on poslije nešto priča da on nešto igra fudbal. To je smiješno. To je sve smiješno, aj ti meni ćeš samo objasni. Nije se tako podobniji. Nisi vidio? No ne vrijedi. Ne vrijedi, vidiš da ja ne mogu da igram taj fudbal. Kad on sa 3 metra meni prebaci prečku.